Siapa? Iya. Salah satu khas Betawi. Khas Betawi dan kebudayaan Betawi ya. Dan Betawi yang kita tamu yang akan datang. Nah, Pak Lulu, sudah saatnya sebentar lagi sudah menghampiri di depan pintu gerbangnya Kelurahan Kramat Pela di sini. Iya. Yang pasti iringan-iringan ini menyambut dan menghantarkan Bapak Lurah Kramat Pela untuk bisa memasuki ruang acara. Namun pastinya sebelum memasuki rangkaian acara kita pada pagi hari ini, pastinya ini juga akan melalui proses-proses berikutnya yang menjadi salah satu ciri khasnya Betawi. Iya, betul. Apa ini, Po? Di sini juga ada palang pintu. Ya, benar banget, palang pintu yang nantinya juga akan menyambut kehadiran Bapak Lurah Keramat Pela untuk prosesi di palang pintu. Baik, Bapak Ibu hadirin undangan yang kami hormati, kita akan sama-sama saksikan prosesi untuk palang pintu. Bang, berhenti bang. Ada apaan di kampungan gua gedebak-gedebuk aja. Selanang selonong baik. Lu nggak tahu di sini lagi ada hajatan. Bang, kayu gelondongan, kayu cendana, pagar kawat, tulangnya besi. Di rombongan dari mana mau kemana lewat kampungan gua kudu permisi. Oh, jadi kalau kampungan sini kudu permisi, Bang. Lah iya bang. Bang, anteng-anteng anak keramat rame-rame dorongin peti. Ayah datang kita rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Soal diterima soal gampang bang. Lewat kampungan gua harus kudu permisi. Tetap kudu permisi, Bang. Lah iya bang. Baik, Bang, sebelumnya ayo ucapin Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Simpang siwet. Ke gang lurah beli selampe. Siapa yang di luar bang? Ini rombongan Bapak Lurah baru pada nyampe. Rombongan Pak Lurah. Bang, kalau ke gang lurah beli selampe, beli nasi uduk di pasar Kedoya. Terus? Kalau emang rombongan Pak Lurah udah pada sampai, silakan duduk di bangku yang sudah tersedia. Udah boleh duduk nih? Belum bang, ntar dulu. Oh, ntar dulu. Bang, kalau beli nasi uduk di pasar Kedoya, mendingan kita ke gang lurah. Hah? Lu tanya gua kesini buat siapa? Nih gua lagi ngirim Pak Lurah, Bang. Oh, lagi ngirim Pak Lurah? Iya, Bang. Bang, kalau minta ongkos buat mobil Austin, ulu-ulu segede tampah. Kalau emang lu lagi ngiring Pak Lurah, gua tanya lu bawa siapa? Masih ditanya lagi. Nah. Lu kenal nggak ini? Mana Pak Lurahnya? Lah, lu bukan warga sini ya? Lah, Kak, gua mau undangan, gua udah bayar. Wow, pantesan. Bang, kalau lu segede tampah, mendingan kita ke gang lurah, Bang. Lu tadi nanya ke gua sini bawa siapa? Ini gua lagi bawa Pak Lurah, Bang. Lu nggak kenal emangnya? Oh, Pak Lurah. Ya Pak Lurah. Pak Lurahnya ganteng nih, kenapa yang ngiring-ngiring jelek-jelek bener nih? Buset, sundelan banget tuh. Kalau lu lagi ke gang lurah, makan bakwan diselipin. Terus? Kalau lu lagi ngiringin Pak Lurah, no tempatnya gua udah siapin. Udah disiapin? Udah, Pak. Kalau makan bakwan diselipin pisang nangke, pisang batunya. Kalau tempatnya udah disiapin, terlalu ngelukain pintunya. Enak aja buka pintunya. Dan ntar kalau Pak Lurah lewat jendela gimana? Kodok. Ya. Bang, pisang nangka, pisang batunya, ntar gua siapin pepes dadanya. Kalau emang lu minta buka palang pintunya, ada pintu luang, palang dada gua, Bang. Kudu buka lain, Bang. Lah iya. Kalau Nih, harus kudu palang buka dada lain, gua. gimana Pak Lurah ini? Mana palang dada gua? Nih. Ladenin. Yang ini palang dada lo. Iya. Lah tipis amat kayak jas hujan 10.000. Lu ngapa ngeliatin aja, lu udah pantun. Kelapa hijau ditusuk belati. Naik perahu jalannya. Jalannya lurus. Udah banyak jagoan yang mati. Lihat nih Jur. Ya orang begitu. Ini gua ajarin pantun yang benar. Ah, ajarin Bang. Uwe, uwe. Uwe, uwe. Jangan lemes banget jadi Jangan orang. lemes aja. Jangan ngecep. Uwe, uwe. Gitu. Uwe, uwe. Uwe, uwe. Suara terkiber. Suara terkiber. Suara terkiber. Oke gue. Oke gue. Jember. Jember. Baru Udah, jalanin cocok. terus. Ya orang begitu. Musrik, mana musriknya? Gak cukup baksonya panas ntar gua kapalan. Wah. Yang ada tak kaki lu boy kagak ada BPJS-nya. Bang, gua juga punya jawara nih, Bang. Mana jawara gua? Nih, Bang, jawara gua. Bang, kalau lo tahu dalam merah, Bang, lo pasti tahu kali semanan. Kalau lo mau tahu yang nama jawara, nih sedikit gua punya mainan. Lu tunjukin, Neng. Udah, gitu aja. Ntar pulang lagi. Betul segitu aja. Wah. Ya warul keder. Ah. Ini mah namanya Jawara Sumbang nih, kecil kagak pernah dicekok. Bang mau bikin rujak nanas bang. Bang, bawa kemari bang, ntar gua cukain. Lu bikin atau gua Eh, panas? bodo amat biar lu rasain. Bang di sono gardu di sini gardu Eh, bang, bang. pukul tontong kayu cereme. Jawara lu jawara gua mau diadu. Ayo para hadirin, para pemirsa, kita tonton rame-rame. Ah, ayo dah. Nah, turunin aja Jawara lu. Ini jawara gua nih. Eh bang, lu aja hitam, cara hitam, kalau dia pakai menang. Kalau yang pakai berantem, kita buktiin siapa yang menang. Eh bang, bintang same awan-awan, aneh hitungnya beribu persatu. Ya pun abang jagoan, aneh hadapi satu persatu. Apa bacot lu? Lu gimana sih lu? Malah bang gua. Malu-maluin aja. Mana lagi bang, jago-jagoan lu? Lah ini lu. Ah, kalau jagoan kayak lu, gua mah geli. Mainnya comberan mulu ya. Lah, dikeluarin. Nih, jagoan gua. Lu tanya jagoan gua laki perempuan. Hah. Lu laki perempuan? Mau lu apa bang? Lu lawan dah. Ayam jago berkokok itu jangan gua beri kuatu. Gua tahu lu jago nomor satu, tapi sayang muka lu kayak sempak banci. Sialan mata di mana? Bang, gua punya pantun buat lu. Gapar, gua juga mau gapar lu dari tampang lu sengat Lu banget. di kabar sebelah mana? Gua sini gitu. Biar pas maksudnya. Udah lu pantunin. Eh bang, gonggo bukan sembarang gonggo. Gonggo hitam jangan dimatiin. Lu pada mau pakai sejagong, di berantem kita buktiin. Tuh, lu buktiin berani kagak lu? Eh bang, sukus kampung Suni, anak Palmera di dalam gua. Aturan gua takut jadi berani, lantaran di sini ada calon bini gua. Mana bini? Ini. Wah, ini pacar gua bego. Pacar gua. Gua bang, Ya, ini pacar gua. Sembarangan lu kalau ngomong lu. Sarung gua itu. Rasain lu. Lu kalah. Gua kira lu menang. Jawara lu bacotan doang, kagak ada apa-apanya mau wadon. Lu bang, masih ada lagi jawara lu dah. Ini lu lawan gua. Mana lagi bang jagoan-jagoan lu? Ini gua. Ini lu kagak lihat dia banget. Nih, lu berani kagak sama dia? Nah, lawan gua bukan dia bang. Jangan lawan lu mau. Abang gua bang. Panggil. Bang maju bang. Lagi. Ini bang. Gua mau ngeri lah. Lawan dia gua ngeri. Ah, Eh bang, berangkat ke Jati, asal dia hapus. Bergerak lu mati, kagak bergerak lu mampus. Mau dimampusin. Sembarangan banget kalau mau mampusin orang nggak mau mampusin kucing lu. Lu lawanin. Bang, ketan hitam. Belanja di bambu apus. Jauh amat. Ayo kita berantem. Siapa duluan yang mampus? Wah. pada salah beli jawara kali ya. Ya kayak begini. Suruh ngadang-ngadangin gua pada mau lewat. Lu kalah apa menang? Pakai ditanya lu kagak lihat, udah ngejuplak begitu, kalah apa menang? Kalah mulu gua kayaknya. Kan gua kata lu salah beli jawara. Gimana bang? Mana jawara gua? Satu lagi. Lah ini. Hari penentuan bang. Nah, penentuan. Lu kayak ujian lu penentuan. Gua kalah. Rombongan Pak Lurah, gue masuk. Tapi kalau kalah, gua, rombongan lu. Gua. Jawara pada gelagapan semua ya. Jawara gua belum pada ngopi, Bang. Oh, belum Makanya ngopi. begitu. Lah pantesan. Belum disawer. Ya. Belum iya belum disawer. Tenang. Pak Lurah lagi gini-gini. Yang mana ini nih? Tenang. Pak Lurah lagi gini-gini, mana ya ini? Lu denger lu gatel katanya. Oh, gatel. Kirain mau ngeluarin duit gitu. Gua kata juga Lagi kali. gini-gini gitu. Orang tuh sampai dalam banget begini nih. Hah? Bang, asal lu tahu ntar malam malam minggu. Udah pasti banyak orang nyari hiburan. Coba-coba lu maju satu rombongan Pak Lurah, gua ceburin ke comberan. Wah. Tidak semudah itu Kisanak. Iya. Gua masih punya pen kuso. Beri habisin. Tenang aja, yang ada tenda di sini ambilin. Ya beri bang. Paling enak goreng emping, emping matang taruh di piring. Bang, bacot tuh jangan sampai nyaring, ntar leher lu gua kejar. Wah. Tar dulu. Lu kalau sama duit ih, cepet banget dah. Tuh, tenang. Tuh. Lurah tuh. Tuh. Apaan? Duit. Gua kirain duit kali. Tuh, lihat tuh. Tar dulu. Oh. Tenang. Nah. Tenang. Panitia dikit lagi ngeluarin duit. Panitia. Tenang. Tuh. Panitia tuh. Oh, tenang. Tenang. Tuh, iya tuh. Gua kata juga apa? Hah? Ah. Tenang, panitia tuh. Gak apa-apa. Sedikit gedenya rezeki kita terima. Ah. Tuh. Gua Oh. Oh, ada lagi. Tunggu ya, sabar bentar ya, sabar ya. Tenang. Tenang. Teman nunggu sarewer aja. Jangan lupa, bang, duit jigong. Pasang dadu, pukul tong-tong kayak cermek. Lu lihat dua jago mau diadu, lu tonton rame-rame. Ayo dah. Ayo dah, lu beri bang. Oh, sini. Ya, musyrik. Musik banyak, susah banget. Entar dulu. Dikit lagi udah nyawer. Lu udah tadi kebentak-bentak aja lu. Ah. Ah. Wah, panitia katanya duit udah habis. Katanya kan transfer aja. Jadi Iya. Emosi kalau begini. Emosi bang, emosi. Oh, Emosi, emosi. Lu kagak bawa anduk sekalian, buka baju, celana lu kagak buka sekalian. masih tetap mau masuk dalam. Masih. Wah. Ayo. Pulang aja dah bang, pulang. Lu berani? Lu ayo udah. Kagak gua kagak lu aja. Bang, jangan digesek bang. Ayo. Sebentar, sebentar. Tuh kan bang, gua kata juga apa lu salah beli jawara. Lu udah ngerebutin, kalah lagi bang. Lalu bukan bawa jawara, tukang burung barito ini semua. Tuh bang, jawara lu udah pernah ngejoprak semua bang. Tunggu bang. Ya, selamat datang kami ucapkan kepada Bapak Camat Kebayoran Baru Bapak Tommy Budi Hartono, dan tentunya kami mohon untuk bisa bergabung bersama kita di sini untuk prosesi palang pintu. Sekali lagi kami ucapkan selamat datang kepada Bapak Camat Kebayoran Baru dan dimohon untuk bisa bergabung bersama kita di sini masih di rangkaian acara prosesi palang pintu. Jadi kami mohon untuk Bapak dan Ibu untuk memberikan jalan agar Bapak Camat segera dan bisa bergabung bersama kita di sini. Bang, tunggu dulu bentar ya Bang ya. Ya, tenang. Kita tunggu Camat kita nih Bang. Iya. Nah, sabar Biarin Bang. aja kita tunggu. Nah, tunggu aja bentar nih. Kali aja sawaran lebih banyak. Nah, itu dia. Selamat datang kami ucapkan kepada Bapak Camat Kebayoran Baru dan selamat bergabung. Tentunya masih di rangkaian acara prosesi palang pintu. Sebelum dibuka di rangkaian acara kita di Hajatan Jakarta yang diselenggarakan di Kelurahan Kramat Pela. Silakan Bang, bisa mulai lagi Bang. Oke, kita beri tepuk tangan dan sambutan untuk prosesi palang pintu. Yo bang, yang ditunggu-tunggu udah nyampe. Udah nyampe bang. Udah nyampe. Terus kalau Pak Camat gua mau masuk bagaimana ini? Ntar dulu bang. Apain lagi? Ada lagi bang. Ada apa lagi? Nih jawara gua penasaran. Masih penasaran? Biar Pak Camat ngeliat jawara gua bang. Lu kayak arwah gantung diri, penasaran mulu. Nah, gua dibayar. Oh dibayar. Tenang Pak Camat, kita udah bawa jawara nih. Kalau kagak boleh masuk juga, ntar saya yang masuk. Mana tadi jawara yang tadi? Yang mana? Yang tadi yang Ini. Yang ini? Iya. Lu mau diapain kalau udah ada nih? Masih penasaran gua. Penasaran lu bang? Lawan aja lagi bang. Lu susah banget dikata. Bang, udah. Iya. Cukup. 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 Udah. Udah bang. Udah. Udah bang, cukup segitu aja bang. Kapik. Iya, ngopi belum, bayaran belum. Sian amat lu jadi jawara. Bang, lu bang lu lihat bang jawara lu yang bego, yang tolol, yang pada udah ngejoprak semua bang. Apakah Pak Camat udah boleh masuk bang? Udah dah bang, ambilin gua galak jagung putren ditaruh pohon palang. Terus? Gua ngaku kalah, rombongan masuk ke dalam. Bang kalau jagung putren taruh pohon palang, Abu Nawas nyangkut di kawat. Ah. Kalau emang rombongan disuruh ke dalam, minggir bang, gua mau lewat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo. Baik, prosesi palang pintu sudah berakhir dan pastinya untuk prosesi penyambutan, dan saat ini kami mohon dengan hormat kepada Bapak Camat Kebayoran Baru untuk prosesi pengguntingan pita ditandainya dimulainya rangkaian acara Hajatan Jakarta yang diselenggarakan oleh Kelurahan Kramat Pela. Kita beri tepuk tangan untuk Bapak Camat dan kami persilakan untuk bisa menempati kursi yang sudah kita sediakan, dan pastinya masih diiring-iringi oleh iringan-iringan marawis kita pada pagi hari ini dengan kehadiran Bapak Camat Kebayoran Baru beserta jajaran, dan tentunya dari pihak Kelurahan Kramat Pela beserta jajarannya masih diiringi oleh khasnya Betawi Marawis. Oh, kasih udah nonton video Jenal AM Betawi.